Aru agom apí ko tatpam nama dung. Kai bí gan dém tu kaino mol dudag rubo. Kaino jodi gan dém motul dunggel jodi supak bagampé jodi politics do gapana pé politicsot somabo nai apuni? Ngo politics to supak galamai dei. কাৰণ politicsটো এটা বেলেগ এটা বস্তু। Ei. কাৰণ ngo nitom nom, ngo nitom do bí aipé madak. Tani ana. Ngo kobat, okkai ko, ZP 6 sai ba okolai member ko sai, নহ'লে হয়তো no হাৰিব পাৰে। কাৰণ এইটো লাইনটো nokké নহয় মানে দেই। কিন্তু এটা কথা আৰু এনেকে আৰু ngo politics lo মানে supak ngo support mai na. Ngo actually ngo agen masulang na. Ngo gílalang na nai. Sékai apungé goksudak. No gítok atok édémpé aitok nana. Politics ila ngo édémpé lubolo malo politics ila aké om tulton, aké kiri laga. Aké kiri laga. Ei, édémpé mala, édémpé dak, gotike politics in taniyém, dolung taniyé no 100% do, okol 50% ko sin aipé mamang. Mane kamang mane. Mane kamang mane. 30% aipé mamang. Karon bí dekko real pé ager gerdak dolung apung kangamlang kuma je. Kangamlang. Okolai dusa gordung. Okolai onno gordung na. Okai manam mamang na rodak bona dém na. Sékom ni bidung sékai patomang ako. Ak dol lakom sin ako paman gída. No ko bure bikuma bo. এনেকে বস্তুটো। Éma ngoluk Mising সমাজ politicsৰ নামত হয়তো ধ্বংস হৈ গৈছে নেকি supak amal kaya? Mising সমাজ dé, tu প্ৰভাৱটো পৰিছে নেকি ngoluk? প্ৰভাৱটো পৰিছে। মই ক'ম এতিয়া। প্ৰভাৱটো কিয় পৰিছে বোলো না। Supak আৰু বহি lupelu বোলো না, ngolukkéতো এতিয়া আমাৰ মিচিং TMPK আছে, হয় নাই? কিন্তু প্ৰতিজন taniyetu active pé mílotu ngoluk Mising dok ka agom lupakai sulama ba sappakai sulama. কিন্তু ngolukkétu এনেকে এটা tani kídí méloktu médun na. Ngo aho kinpui pana dei. মানে ngoluk জাতিৰ কিছুমান স্বাৰ্থত কিছুমানে অহংকাৰো কৰি দেখুৱাইছে দেই। কিন্তু politics iné tani kídí na supak na ngolu Ali Aye Lígang pati dung ai. Ali Aye Lígang pati dung. Nokole padung ai bar. Ali Aye Lígang pati dung মানে কি, কিছুমান মানে পইচা kan tani kídí na, যেনিবা okai ko bidung, politician tani bidung, ako ngoluk সংগঠন taniye kangkana pé ager kídí gerrai ni bulu mane, édém besin toluk lima mane. Dei, bulu na. Édém besin toluk lima mane ki, Ali Aye Lígang tu okai lokka ba okai Congress BJP okkohin kamara. Ali Aye Lígang dula kamara. Karon appíng ngoluk Mising obo. একমত pé হ'ব লাগে, ngo mangkupé na. Kintu ngoluk tani kídí sé BJP ba Congress émna gídagai, Gonoshakti émna gídagai. Bí Gonoshakti bule mane Ali Aye Lígang patila mao, bí BJP bule Ali Aye Lígang patila mao, ba Congress patila mao. Édé bí doying sapkam sang na. Prai no kato, ngoluk supak Gonoshakti prai tani kídí sé na. Gonoshakti tani kídí sé pura Mising lagaba ba TMPK, TMPK pura jorito thakbe, karon bulu sristi né dei bulu. Ngoluk TMPK na, Gonoshakti na, এইটোৰ কাৰণে ngoluk prai okai kídí dém kangkunam na. Kintu odo kalangka no Congress tani gíama. No, Ali Aye Lígang ikodo na. Congress tani gíamai. Ba BJP tani gíamai. Dei. Karon le amme okai Gonoshakti party pé émna sappak mane. Dei. No, Mising tani émna sapkumao, TMPK émna sapkumao odolo mane. Jodi tani kídí dumalang olo. Sékai gangé ridagai, amuk tamuk nana. Kintu okai édíle ngoluk taniye tídí doluk pé mílo, édíle lumuriar karena odung ako kajang lendang na mane. Doi édémpé na, mane supak direct pé luko luka gumlo na, নিজৰ নিজৰ মানুহে কাজিয়া লাগিব ধৰিছে। No, ৰাজনীতিতে kapé ngoluk Mising réngam dhongko mamna biye. Direct pé dhongko idubo. Rajniti ki dhongko mamna sékoi lulama. Dhongko dung kapé miyamlo no ni bírang ai. No bírang dé supak no akon no Congress ngo BJP. Doi to akon gera to gisal kuma bidung. এইটোতো ৰাজনীতিৰ কাৰণেহে হৈছে। Karon ui ko uda gom sin gokkang no isu kumaye. Ekhomoy kolo ngoluk jegam padun nama de. Supak dagom sin. Dolung dolung gípan dekko tu appíng pasta ngolu eke nohoytu. Gotike bí era sin gisalo Congress érang na. Akon sin Gonoshakti érang gisalo ma. Édémpé hobo nalage. Ngokké pana. কাৰণ এইটো ৰাজনীতিটো সদায় ৰাজনীতিয়ে হয় আৰু। হৈ থাকিব লাগে। হৈ থাকিব লাগে। ৰাজনীতিতে ৰাজনীতি ভাগে থাকিব লাগে। Somoyoro édém jur bigela mane édém personally sékom sin aima lagi. Ngo no budém sékom bien sékom bimar nong meta. এইটো nokko ভোটাধিকাৰ অধিকাৰ আছে। দিব লাগিব ন। দিব লাগিব ন। যাক মন পচন্দ আছে, এইটো মই দিব। কোনোবাই nom জবৰদস্তি মানে তাত কিবা কৰিব নোৱাৰা। Dei. To gotike ngo madak sémpé kangkana ngo méngképé édém bulum bojéko gurutto ima, édém bulum mane lékko gadak bosor ekdom nana. Mépak dai, édém doying mélumun ঘৰ সংসাৰ চলিব নেকি মানে। কিছুমান আকৌ seriousকে লৈ লয় মানে। Dei. Nok okum do no dem pana. Eba no vote bitomana, no thogitoi, arin tani to okai dakun, tol dakun na mane. Ro, এদিন আহিব নহয়, আপোনাৰ টাইম আহেগা na bostu ma ma. Aro kadila ngasod ko angkang, kikang sékai amma kikang. Okai, okai, sé ngok, ao sé mola anto ma ngok gari doi ba, ngok bike doi ma bisu ko emna to. Okai bare, okai problem da gamna lupak sun la bage mane. এইটোৱে কয়, édém yam ngoluk Mising সমাজ ধ্বংস মানে ল'লে আমাৰ ৰাজনীতিয়ে না, পুৰা ধ্বংস কৰিছে। Dei. Aro kintu kisuman mogam na modung, mogam dekko modung na, ager kintu gerparuye. Rajniti kheling tani kirire ba okai ko scheme ko dhori gele to gerparuye. Gotike ager to kangkana mokabla dup lagidak, orokké édémpé personally sékom sé lamu sé lagi mane ৰাজনীতি সদায় ৰাজনীতি হয়। কিন্তু আৰু মিচিং মিচিঙে কেতিয়াও কাজিয়া হ'ব নালাগে। Supak ngo kangkunam longko news sin kabek dung Mising Mising bol Majuli bo dhamki minsuru. Tula amuk tamuk Jonai amuk tamuk na. কিয় ৰাজনীতি কি ধ্বংস কৰা নাই নেকি আমাৰ মিচিং নিজকে? কৰিছে, বহুত কৰিছে। Gotike ngo édém tu aida gamna rajniti ngo aida gamna keti support dura mana. Kintu rajniti ami ngolu supak ludang de, ngolu okola অনুষ্ঠান, ৰাজনীতি অনুষ্ঠানো আমি যাওঁ। De, আমি আচল কথা হ'ল কি ngolu mane self aima mab lagima. Rajniti dol lo kapor kita nemi ngolu kata অনুষ্ঠান হয়। যি যি নহ'লে ngolu অনুষ্ঠান lala de. Ngolu অনুষ্ঠান lala de, কিন্তু ngolu তাত গানহে গাই দিব লাগে। Ngo tu Himanta Biswa Sarma zindabad émna jengkol gímang. Ei, ba Gaurav Gogoi zindabad émna jengkol gímang. হয় নে নহয়? কিন্তু মই গীত গাবলৈ মোক নিমন্ত্ৰণ কৰিছে, মই গীত গাম। গীত গাবই লাগিব। কিন্তু মই কাৰ পক্ষতো নাযাওঁ। কাৰণ ngo tu turna labda mapai mane. Gotike, édém mada kintu Mising hodai Mising kémpé ayam sum lagidak, personally séko sin lam sum lagima. Are mane homoyo do ajo lupa lagira aro homoyo do gíbat bom bolo mane আকৌ মিলি dungku lagi, mili dungku lagi. Ako dokap dung ajo dungku. Édém ar dungku kana. Kintu rajniti bostu কিছুমানে এনেকে target লৈ লৈ মানে জীৱনতে কাৰো মন দেই। O no mane pito nam na bostu ma ludak ma. Ajo na aro ko ngoluk Mising okai ko supak TMPK meeting kom na luye mulo. Congress tani gíma toka, BJP tani gíma toka. Kapiye de, Mising mana ai bulu. Mising eta bulu sin. Ambil gíma na tam kapiye na tam. Édém supak, are bak bujai ka gupam lai, amuk tamuk basuk বহুত কৰে। সেইটো কাৰণে ngokké মতে ৰাজনীতি পুৰা ধ্বংস কৰিছে দেই। এইটো মিছা কৈ লাভ নাই। আৰু একদম séko ngom lumonok gala gom sinna ngolu bilang na, কিয় ধ্বংস কৰা নাই émna na. ধ্বংস কৰা gom supak édém mixé mikpel চলিব na abong. কিন্তু émdagom কিন্তু মিচিং মিচিঙৰ মাজত বিভেদ সৃষ্টি হ'ব নালাগে আৰু। এইটোৱে মই ভাবোঁ। দেই, এনেকে আৰু।